On tue. D'un bout de la terre à l'autre, on tue. On tue sur la mer. La nuit, on peut voir dans l'énorme et indifférente solitude de l'eau les cadavres qui ont encore leurs dernières larmes à leur face de linge tournée vers le ciel noir. On tue aux courbes fleuries des fleuves, on tue aux flancs chauds des montagnes, on tue dans les villes où le tocsin qui sonne crie la douleur des dômes saignants et des cathédrales éclatées. Là, depuis des siècles, on a travaillé. Mais la terre est soudain devenue une éponge monstrueuse, buvant la longue patience des hommes. Partout, la peur, la nuit, la mort. Pourtant, le soleil est là. Je l'ai vu ce matin, jeune, fort exigeant. Il ruisselait sur les toits, il mordait au cœur des arbres, il empoignait la ville aux épaules et réclamait de la terre son réveil. Il est là, il est au fond de toute chose. Et devant ce monde qui s'entr'ouvre, s'affaisse et se replie, il y a la mystérieuse et latente énergie qui refuse les ténèbres et ne veut pas qu'on tue la vie. Ô pays nommé France, en tombeau transformé, signe de l'espérance aux ténèbres jetées. Ô misère qui pense, vrai visage baissé dans un même silence, vous vous reconnaissez. On arrache la guerre et l'orgueil et les blés à tes bras désolés. Mais déjà ta colère et ta force première rechargent les cités. Paris a froid, Paris a faim, Paris ne mange plus de marrons dans la rue. Paris a mis de vieux vêtements de vieille, Paris dort tout debout, sans air dans le métro. Plus de malheur encore est imposé aux pauvres, et la sagesse et la folie de Paris malheureux, c'est l'air pur, c'est le feu, c'est la beauté, c'est la bonté de ces travailleurs affamés. Ne crie pas au secours, Paris, tu es vivant, d'une vie sans égale, et derrière la nudité de ta pâleur, de ta maigreur, tout ce qui est humain se révèle en tes yeux. Paris, ma belle ville, fine comme une aiguille, forte comme une épée, ingénue et savante. Tu ne supportes pas l'injustice. Pour toi, c'est le seul désordre. Tu vas te libérer, Paris, Paris, tremblant comme une étoile, notre espoir survivant. Tu vas te libérer de la fatigue et de la boue. Frères, ayons du courage. Nous qui ne sommes pas casqués, ni bottés, ni gantés, ni bien élevés. Un rayon s'allume en nos veines, notre lumière nous revient. Les meilleurs d'entre nous sont morts pour nous, et voici que leur sang retrouve notre cœur. Et c'est de nouveau le matin, un matin de Paris. La pointe de la délivrance, l'espace du printemps naissant. La force idiote a le dessous. Ces esclaves, nos ennemis, s'ils ont compris, s'ils sont capables de comprendre, vont se lever. Je trahirai demain, pas aujourd'hui. Aujourd'hui, arrachez-moi les ongles, je ne trahirai pas. Vous ne savez pas le bout de mon courage. Moi, je sais. Vous êtes 5 mains dures avec des bagues, vous avez aux pieds des chaussures avec des clous.
Je trahirai demain, pas aujourd'hui. Demain. Il me faut la nuit pour me résoudre. Il ne me faut pas moins d'une nuit pour renier, pour abjurer, pour trahir. Pour renier mes amis, pour abjurer le pain, le vin, pour trahir la vie, pour mourir. Je trahirai demain, pas aujourd'hui. La lime est sous le carreau. La lime n'est pas pour le barreau. La lime n'est pas pour le bourreau. La lime est pour mon poignet. Aujourd'hui, je n'ai rien à dire. Je trahirai demain. C'est Albert Camus qui parle. Peut-être pourrais-je laisser parler ici Lénaud lui-même. J'ai de lui une quinzaine de lettres dont je ne puis malheureusement citer que peu de choses. Le plus souvent, en effet, et cela le peint bien, il y parlait de moi. Mais une de ces lettres concerne ces poèmes dont il me faisait parvenir justement quelques copies. Ce qu'il m'en disait, avec un excès de modestie, nous renseigne cependant sur l'artiste qu'il était. Ils sont ce qu'ils sont et je pense qu'ils valent peu de choses. Je vous les montre comme je le fais quelquefois à mes amis, par honnêteté, et pour qu'ils sachent penser du mal de moi comme ils en pensent du bien. Je me suis souvent demandé si je ne m'exerçais pas à la poésie pour me démontrer à moi-même que je n'étais pas poète, ou encore pour tuer en moi le prestige des mots qui est grand. Déjouer, tromper les mots qui nous séparent de nous-mêmes et de Dieu. Car il est vrai peut-être que les mots nous cachent davantage les choses invisibles qu'ils ne nous révèlent les visibles. J'ai parfois le dégoût de la poésie, ma passion profonde. C'est dans ces moments-là que je me sens le plus près d'autre chose. Aujourd'hui, libéré de toute passion, délivré de la poésie, Lénaud n'appartient plus qu'à cette autre chose. Il savait, en me parlant, que cette autre chose n'avait pas de sens pour moi et que le seul endroit où je ne pouvais le rejoindre était cette certitude. Mais il aimait ma différence, comme j'aimais la sienne. Et quelle que soit la vérité de cet appel qu'il ressentait, le déchirement où il était, et qu'il me disait si simplement, suffit à lui donner tort quand il doutait d'être poète. Notre espoir est qu'on s'en apercevra dans les pages qui vont suivre. Au demeurant, il a justifié lui-même notre entreprise dans un beau cri d'amitié. Vivant, je ne le suis sinon qu'en vos poitrines. Nous accomplissons justement le devoir de l'amitié, qui est de prolonger cette vie autant qu'il est possible. Pour le reste, pour faire imaginer la qualité de cette âme que je n'ai jamais vue faillir, je ne puis rien de plus, car je craindrais de trahir Lénaud. Mais si j'osais paraphraser une de ces lettres, je dirais simplement que j'interroge souvent en moi
une image qu'il y a mise, ou une vertu qui porte son nom et son visage. La vérité a besoin de témoins. Avec lui, j'y voyais plus clair, et sa mort, loin de me rendre meilleur, comme il est dit dans les livres consolants, a rendu ma révolte plus aveugle. Ce que je puis dire de plus élevé en sa faveur, c'est qu'il ne m'aurait pas suivi dans cette révolte. Mais on ne fait pas du bien aux hommes en tuant leurs amis, et je le sais maintenant de reste. Et qui donc pourra jamais justifier cette terrible mort que sont le devoir, la vertu, les honneurs auprès de ce qu'il y avait d'irremplaçable dans l'Hainaut? Oui, que sont-ils sinon les pauvres alibis de ceux qui restent en vie? Nous avons été frustrés d'un homme il y a 3 ans, et nous en gardons depuis un cœur affreusement serré. Voilà tout ce que je puis dire. Pour nous qui l'aimions, et pour tous ceux aussi qui, ne le connaissant pas, auraient mérité de l'aimer, c'est une perte sèche. Horrible journée. J'ai assisté, distant de quelques 100 mètres, à l'exécution de B. Je n'avais qu'à presser la détente du fusil mitrailleur et il pouvait être sauvé. Nous étions sur les hauteurs, dominant ces restes, des armes à faire craquer les buissons et au moins égaux en nombre aux SS. Eux, ignorant que nous étions là. Aux yeux qui imploraient partout autour de moi le signal d'ouvrir le feu, j'ai répondu non, de la tête. Le soleil de juin glissait un froid polaire dans mes os. Il est tombé, comme s'il ne distinguait pas ses bourreaux, et si léger, il m'a semblé que le moindre souffle de vent eût dû le soulever de terre. Je n'ai pas donné le signal parce que ce village devait être épargné à tout prix. Qu'est-ce qu'un village? Un village pareil à un autre? Peut-être l'a-t-il su, lui, à cet ultime instant. Encore un peu de nuit qui reste au bord des cils, encore un épi d'ombre aux gerbes mélangées, encore un Dieu mourant qui reconnaît sa ville et cherche à retrouver ses parents trop âgés. Encore une eau dormante aux vagues mélangées, encore un vieux sillon qui se plaint de sa graine, encore un vent courant dans les feux de sa plaine et qui n'écoute plus le cri de son berger. Encore un grand poème, pâle comme la mort, dont la lumière expire au pied de notre temps. Un poème sans fin et que sa fin dévore, car il n'a pas voulu notre plaie à son flanc. Encore un vert rameau où la paix se balance et dont le fruit stérile a passé dans nos mains. Encore un jour perdu pour chacun des silences où nous avons touché un grand royaume éteint. Encore un amour fou qui relève la tête, comme un cerf argenté par l'effroi du matin, où le chasseur est mort en sa tenue de fête. Encore un peu de brume, hurlant autour d'un chien. Encore un peu de cendre, où nos pas épuisés ont reconnu les ruines à leurs herbes sévères. Encore un peu de cendre au fond d'une prière, où je me trouve errant, mais déjà pardonné.
âgé de 100 000 ans, j'aurais encore la force de t'attendre, ô demain pressenti par l'espoir. Le temps, vieillard souffrant de multiples entorses, peut gémir. Le matin est neuf, neuf est le soir. Mais depuis trop de mois, nous vivons à la veille, nous veillons, nous gardons la lumière et le feu, nous parlons à voix basse et nous tendons l'oreille, un main bruit vite éteint et perdu comme au jeu. Or, du fond de la nuit, nous témoignons encore de la splendeur du jour et de tous ses présents. Si nous ne dormons pas, c'est pour guetter l'aurore qui prouvera qu'enfin nous vivons au présent.